Nini khum barsukha. Aswk barkha yang pendo kwchwngwi barba. Gula bai se dalok dalok barwi tongsio. O khumno Kokborok bai tamo hwnkha ma ang pogwi thangkha. Tamo hwnkha ma khumno kubui. Tabuk khai Risatino tuition pori tongo. Bo pujani bagwi chuti manwi phaijak bwla hostel ni. Hostel ni phaikha hinkhe simi se kisa porima thango. Nokni bo ongkhoya baluk sukha hinkhe sarik jorani sal bo thanda ba kisa gurina muchungkha hinwi nai bazaro Hojagirini prosad paitwi thangwi tonglai tabuk. Police rok tei ma khibilaikha. Lama lama osa mwtai khibinai rok bai mangsa malaisio. Tini khibinai kwbangma joto jaga no tini khibibaio, chini yang simi se swkang swkang khibi pailaisio. Gan mar khe tamlaijak, aswk khe sound full volume rijak bongni o gan. Mwsa mwsalaiya hinkhe bathagwi se tonglai tiro. Manwi rok paite paite hor wngwi thangkha eko Bisramganj Vivekananda Club ni mwtai karilaikha khibina bagwi tak saso horo. Hello, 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 hello. Wah, bhagwan, bhagwan. Ha? Tabuk khai eko thangwi tonglaio, chini scooty bwskango nugwi mankha na kaisa wa. Omo wngkha nok bupra jaknai pai twi phaimani aswk pailailiya yakrok. Manwi kwbangma pailaisukha hwnkhe ba. Akhorwi tonglaio oro. Thik bai oro ta akhorwi. Porimol chokmani sobaikha ta akhorwi. Nogo sokphaikha chwng eko mwtaini paitwi phaibaikha prosad rok joto mala rok baji rok. Beng paitwi phaikha khwna hwnkhe time tongo. Face wash kwtal paitwi phaikha ang tini Cetaphil ni. Khwna khulugwi eko. Omo kwtal ongkhormani. Waisa phano phulya kho. Chikon sajnari 325. Tei kisa kotor nana thang hwnkhe 400. O shampoo mota moti hamo, kaisa phulaima se hamo hinwi mono mon paitwi phaio kha tamo hai mohai. Mani biscuit, omo khe ani ORS. ORS rok no nungwi thangwi tongo. Hwnkhe mwkhwtwng rok abo ganti nogo rikha baikha. Eko omo kaisa paitwi phaikha Sky Lantern. Hojagiri dino soknani hinwi. The next day. Tini khai khir songano kisa hinwi nai o mairum balok sukha. Waisa phuru paimani khe kisa bahai se wngtongkha, yong bo khai tongkha, haiphano kwbangma tongkho, omono se kwbangma wngkha hinkhe khir songna bagwi sai tongo. Chumui rwkha. Eko oro nogo dana hinwi mai sugwi nai khwikha miya bosta, o mai rok tei kaisa bosta, bosta kotor odek saichung khwikha, khwina rwngya chokna rwngya twtwi tabuk khwikha. Horo aswk khe yak saka thwina naisukha, aswk tamo wngwi thangkha gotana pura laisimai singsa mo cancel wng thangkha ma barokliya. O bosta thaisa mai chajakya tongkho belai chini. Hwnkhe mono se tini phungai ama chogwi se mwtai ma rwsinai. Chogwi paikha bo agino. Eko dudh kwbangma khe boksai rwgrakha swkang. Yang khe dry fruit suyakwi tonwi rwkha, omono tabuk chicken chicken khlai rawi rwnai. Dudh muthungmani abono karai o lukhlai rwkha chekhe. Hai dry fruit rai tongjak ang sija tukra tukra khlainai. Omo khai kisa tamo khe darchini motom, mo khe elaichi motomna bagwi rwo ta. Ang khe to thokjago, hwnkhe omo khe tejpata, tejpata haino line line tham chikhagwi ri rwkha ta. Dry fruits lukhlai rwkha. Wow, doksa phunuk khe. Ready wngkha eko. Omo khe horo tonwi rwnai baireo kari. Omo khe kisa tonwi rwnai chwng chai paini horo no. Omo khe phung ai chajaknai. Gadung narikra ladu aswk kotor kotor. Omo khai maliya hwnkhe ba. Kuri manda te horni 10ta se khaio mo pura. Sanja jorani baji. Tal se pasa langliyo mwtai rwnani. Biyo tal. Rutugwi tongo tal no. Ako ta 5:30 baji kung phaio kota. Nok kwtal o borok bwlai kwrwi. Mombati thepajak. Tongbo. Yang tal bo kiting khe kaham khe phairwi rwkha na rikho. Iko mwtai barogwi paikha chini nokni rondokno Lokhi da Lokhi. Wansa kok bai se Lokhi hwno, chwng khe chini Kokborok bai khe rondok se hwno omono hani rondok ta. Hinkhe mwtai hinkhe to ama se barogo, to video rok hinkhe to ani bwsai se khai rwo. Tabuk khai ang bo kisa chwrai bwsa rok hai khe tara baji rok mani sogwi naigerana hinwi sogwi tongo tei bo. Waisa no dress rok lal lal khe chum pirwi sida mar kwrwi tongo ta. Hai rok wngna muchungo hai khe ang bo tak phano chwrai bwsa hai chwrai kakya hai ta. Yang ani bwsai khe sida camera khaio, khum rok kari rwi kwrwi. Hinkhe yang hinkhe haino rwi tong ta. Rwchajak kha gado. Kirijagwi ma kharkha borok masa. Kirijagwi ma kharkha borok masa. Ei, abo, omno jada. Ma mono tep kiru ang. Paikha. Ei, mai kendo. Sokli ang tai kiru. Olo sok chiding ka. Horo kan tebo. Sok yang tai. Tabuk khai prosad kisa chai naigra, chini prosad kari khai ko laio thas khe rwjak. Dadah. Nor phaikha ta yang hwnkhe. Jubo song sok phuru thik wngkha ta. Nana no kirijakmani. Mokol kwchwng ti. Tabuk khe ang nokhla o tur kologo roko twtwi nokha saka naisik nai masa tal kaham khe nugwi nai video khai tongo ta naithok sukha. Tabuk swkal keng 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 khe pungwi tongo yang chwngbo hojagiri ni manwi khokna nongkhorjak. Jagani thalik khogwi tongo. Thalik. Thalik khokna thalik. Salo saiji bai khe tai jatha. Iko oro phantok tongno, phantok, phantok. Naidik, naidik, gana thangwi. Phantok bwthai tong naidik. Tomi tam swngya se. O jagani swi tomi bo se swngya naisik simi tongo thuinai seler. Hor tongwi tongo chwng iko hor. Hai. Sajwk kamchwlwi rok mani sogwi tongkha kha tong. Kaham bwle. Yang lama gurima gurima manwi hamya rok se sogwi tongo. O jabra rok se sogwi ma tonglaisio. Manwi mwrwkmang mwrwkmang sikok rokno mwrwkmang mwrwkmang. Mwtwi phaisuk ani kisa berelai jabra rok sogwi tonglaikha ta khe. Aswk baijikha horni mwktwrwi waisa thuo waisa sisao wngwi duty rwmang rwmang aswk bai thangkha tabuk khai gadung boikho mwktwi lailangkha. Babu bo thui bachaui nokha o achuk tongkha hinkhe ang girok sinai tabuk khai. Ang ma rokoi sinai ma khe mwktwi bai tongsukha. Bisna rok bo nakha. Tabuk ma thusinai mwktwi phaisukha. The next day. Morning ni chamung egg roll se rani egg roll se tini phung aji siri. Aro piyaj doino belai tei sosa. O egg roll ni ruti hinkhe o sapainai tani dino khe nogo khai chalaimani ang aphuru chai maya bwla hinkhe chajakya mo fridge o mang dajak hinkhe tini kisa hamkha chainai sini hinwi khai chai tonglaio ta. Ang aphuru serious chana muchungmani momo bo chai maya, egg roll bo chai maya, kun phano chai maya hinkhe tini khe kisa hamkha no khlai chari sidi hinkhe ba ani bwsai khlai tongo ta haiphano ruti rok khe kisa kisa kwrak kwrak khai se wng thangso. Thokma to thogo, tak phano thogwi tongkho kwrak kwrak wng phano kuchung ya. Hinkhe toktwi rwui baji khalai phano aswk norom liya ta. Thokma khe thogo, thokya le wngya se. Hinkhe sudu kisa kisa ragwi thangkha aswk se. Rak phano kok kwrwi thogwi tong bwla. Hinkhe abono jono kaisa kaisa khlainai chai tonglaito tabuk amani kaisa ang. Gadung khlainai khe babu khe nok kwrwi, ang bagwi bo khe ma chaya mang. Thokjago na? No? Thokjago. O cherai bwsa hinkhe ani buprangjwk kwlaio kakini bwsajwk bo tel kodom ma khe thokjak phu hainai chai tongo. Ama bai bini ama hinkhe tel kodom khugwi tongo kok satete guluk muluk wnglaijak se nogo. Chaya khe rwjak khna ta apple. Chai tongo first khe mano khugwi nai. Rak khe khugwi. The next day. Nogo thanani bagwi ko bag rok khati laijak. Boksa boksa khe. Light rok off khlai ma rwbai khe bwla andar gundar wng tongkha. Ang koi sinai tabuk. Hojagiri ni berainani. 1 hour later. Hwnkhe iko ang ani nogo sok paikha gana ba. Tamo mano passion fruit dan. Sui, sui sari. Somosa. Gadung khe passion fruit ma khe thokjago hwnwi nai chai tongo ang khai chai se manda jaya. Main pharoksa. Mane go kumon hinkhe twi ta kuthung hinkhe khui. To thoga do. Bini piano passion fruit raisa ri tongo bo. Wakhang nai tong thaichungo bo. Wakhang se. Nogo phaikhe nugo cooking start ma khaio. Mokhai mangso kata kuti kosom wng tongsu. Yang khe eko tok gethek rugui tongo, tamo khai mosdeng chanani hino basui hinkhe aboni bagwi rugui tongo kwbangma wngkha naisidi. Tok gethek hinkhe to ang ma khe thokjago, haiphano ang aswk chai maya se. Hinkhe mo hinkhe bahan, poultry bahan, tok bahan ta, bahan kaham. Eko tabuk khai rompher chanani chenglaikha. Chwng nok kaisa nang se aswk kebno khobor rimaliya, tang hinmale chwngbo hotate thangmani ba aswk salaijakya. Hinkhe ba kebno phano ringwi maliya, chwng simi chalaisu. Yak sala khe thwi tong naisidi gambo. Sija jalogo hwnwi bo kwthwi se sala khe thwi tong naidi gambo. Sija, down. Kok busi mani, down hwnkhe achuk twi rw.